to the patient. Okay, so assuming that kamu sudah belajar, okay, itu abbreviation. Kamu boleh refer balik kalau kamu masih tidak ingat So here it says one tab. One tab. Maksudnya take one tablet lah. Okay, take one tablet. Q3H. Maksudnya every 3 hours. Okay, every 3 hours kamu kena makan ubat ini. Every 3 hours. The next one, seek chart 2HS. Ini kita jarang guna lah, chart. Okay, siapa dia tahu apa itu chart. But never mind, okay, just for our sake of learning, take 2 powders at bedtime. Bedtime maksudnya HS. So HS is bedtime. 2 powders is 2. So chart itu kan sebenarnya maksudnya adalah powder. Okay. So ini sebenarnya jarang kita guna sudah powders, because normally we will use tablet kah, syrup kah sudah. Okay. Powder ini mungkin macam zaman dulu lah, okay, zaman dulu di mana kita guna herba kah ataupun powder, okay, for the skin. Okay, so there are other types of abbreviation here. For example, AD-LIB. Okay, AD-LIB, freely as wanted. Ini jarang kita guna juga, AD-LIB. Okay, kalau kamu tidak mau hafal, kamu boleh skip ini AD-LIB, the first one. AQ means aqueous. Kalau kamu belajar chemistry kan, selalu kalau kita letak AQ maksudnya aqueous with water. BID twice a day. Okay, ini kita sudah belajar sudah tadi, penting BID. CAP, capsule. Lepas itu yang seterusnya kita skip, okay, kita skip. DIV means divided dose. DIV means divided dose. Maksudnya kamu kena bahagikan, okay, kepada beberapa dose. EQ, PTS, equal parts, maksudnya dia punya bahagian ataupun portion yang sama. So kadang-kadang kan kita campurkan ubat dengan air. 50 ml ubat, 50 ml air. So kita guna equal portion, equal parts. The next one, GTT, kita sudah belajar juga, drop. GTT kita sudah belajar, drop. H, hour. NO, dot, maksudnya number. Okay, so semua ini saya rasa quite straightforward lah. Okay, bukan tidak penting, tidak susah juga untuk difahami. Wow, lagi. Okay, lagi ya. Okay, which one is important here? Okay, mana-mana yang important saya akan go through. Okay, kamu take note So kalau saya tidak bagi tahu kamu, maksudnya kamu tidak perlu hafal untuk exam kita. Okay, so let's take a look. Okay, PRN itu penting. PRN, boleh nampak baris yang kedua, PRN. So PRN itu penting. As occasion requires. As occasion requires. Maksudnya when necessary. Maksudnya adalah when necessary ataupun jika perlu saja. Okay, so adakah sesiapa yang boleh bagi tahu saya apakah ubat yang kita boleh ambil jika perlu saja? PRN. Anyone wants to try? Morphine, sir. Apa dia? Morphine? Yes. Wah, kamu semua suka morphine? So, paracetamol. Inhaler. Okay, sorry. Okay, apa lagi ya? Panadol, obat sakit, ubat sembelit, apa lagi yang kita boleh guna as occasion arise? Contohnya kamu punya mata kering, okay, dry eye, kamu boleh guna ubat titis lah, IMO kah, apa itu untuk PRN juga. Okay?
Okay, the next one, QS, a sufficient quantity. Kamu tambah sehingga cukup. Sorry, Madiana, kamu letak sana antibiotik. Tidak, antibiotik tidak boleh guna PRN ini. Okay, antibiotik mesti kita habiskan itu full course. Kalau dia 3 hari, mesti dia makan 3 hari untuk 7 hari. Okay, kamu tidak boleh cakap tidak infection sudah, kamu tidak makan antibiotik, tidak. So antibiotic you have to complete the full course. Okay, it's okay. Good try, good try. Okay, I'm not saying that your answer must be correct. It's for discussion. Jangan kamu cakap, jangan kamu takut. Okay, just type saja apa-apa. Tapi saya akan bagi komen. Okay, lepas itu Q4 hourly, Q6 hourly. Okay, ini senang kan? Okay, Q4H every 4 hourly. Q6H every 6 hourly. QID every day. QIW every week. Okay, mungkin susah kamu mahu bagi tahu saya jawapan. Apakah ubat yang kita boleh guna every week? Okay, jawapannya adalah untuk buah pinggang punya cases. Ada sesetengah patient yang ada masalah buah pinggang kan. Mereka kena diberi satu suntikan hormon kasih meningkatkan red blood cell mereka, darah merah mereka. So itu injection hormone kan, mereka kena ambil setiap 1 minggu. Okay, itu maksudnya every 1 week, every week QIW. Okay, lepas itu kita ada QID 4 times a day. Okay, saya mau tanya, apakah perbezaan dengan Bapak ya? Apakah perbezaan every 6 hour dengan 4 times a day? Boleh nampak? Q6H dengan QID. Q6H dengan QID. Apa maksud? Apakah perbezaan? Sebab kalau kamu kirakan every 6 hourly, dalam masa 1 hari pun dia makan ubat itu 4 kali. Okay, sebab 1 hari 24 jam kan? So 24 jam bahagi 6, kita ada 4 kali. Dan juga QID 4 times a day. Apakah perbezaan dua-dua ini? Yang 6 hours tu dia kena ambil selepas 6 jam. Yang 4 times a day tu dia pagi ke malam. Bagus. Okay, so ada student bagi tahu saya, dia cakap kalau every 6 hourly kita mesti ikut dia punya masa. Kita mesti ikut dia punya masa every 6 hourly ya. Saya bagi kamu satu contoh. Contohnya kalau awal pagi kan kamu sudah makan jam 8, 6 hourly kemudian adalah jam 2 sudah. Faham tak? So patient ini dia mesti makan jam 8, jam 2 petang, jam 8 malam, jam 2 pagi. Faham? Dia mesti 8 to 8 begitu. Kalau saya bagi tahu kamu, ubat ini kamu boleh makan 4 times a day, which is QID. Maksudnya dalam masa 1 hari itu kan, kamu boleh makan jam 7, jam 12, jam 4 petang, lepas itu sebelum kamu tidur jam 10 begitu. Faham tak? Itu masa tidak begitu strict. Okay? Tidak begitu strict. Okay. So lepas itu guys, saya akan tanya kamu baliklah. Kamu rasa apakah ubat yang mesti ikut masa? Apakah ubat yang mesti ikut masa every 6 hourly ataupun every 4 hourly? Mesti ikut masa yang ketat, PEP schedule. Darah tinggi. Apa? Darah tinggi, sir. Apa pinky? Darah tinggi. Oh, darah tinggi. Okay. Yes. Okay. Darah tinggi 4 times a day jarang sebenarnya. Jarang ada ubat darah tinggi yang 4 kali setiap hari. Penyakit kronik, kalau kamu cakap macam darah tinggi, diabetes, penyakit kronik, tidak juga mesti ikut dia punya masa sebenarnya. Lagi, anyone? Kalau paracetamol? Paracetamol, yes, okay. So, okay. Sometimes kan doktor akan tulis sana, yes, okay, ibuprofen, ubat tahan sakit, ubat paracetamol for pain relief kan. Kamu mau macam maintain itu drug level dalam badan kita kan, supaya setiap 4 ataupun 6 jam ada ubat dalam badan kita.
Okay, supaya kita tidak akan rasa sakit. Satu lagi ubat yang amat common untuk every 6 hourly adalah ubat antibiotik. Sebab ubat antibiotik ini kita mahu memastikan badan kita ada antibiotik itu sepenuhnya. So that's why kita kasih tetapkan itu masa jam 8, jam 2, jam 8, jam 2 begitu. Okay. So kalau macam lepas patient kan ada eye operation cataract. Ada sesiapakah yang ada ibu bapa di sini yang telah ada eye operation cataract? Okay, biasanya kan itu lepas patient ada eye cataract operation, itu ubat mata dia punya dosa every 2 hourly, setiap 2 jam. Okay, setiap 2 jam. So maksudnya jam 10 malam dia kena gunakan, jam 12 tengah malam dia kena guna, jam 2 pagi kena guna, jam 4 kena guna. So kalau patient kan dia tinggal di hospital dalam ward kan, itu nurse kan setiap 2 jam akan kasih bangunkan itu patient untuk guna itu ubat. Okay, so every 2 hourly lah. So every itu kalau dia guna every berapa hourly kan, dia punya masa amat strict. Okay, mesti ikut masa. Okay, lepas itu apa lagi ya? Kita ada SID. Okay, SID ini tidak penting. SID kamu tidak perlu hafal. SIG pun tidak perlu hafal juga. Okay, STAT penting. STAT. STAT. STAT means immediately. Masih ingat tadi immediately mesti bagi sekarang. Kalau tidak nanti patient dia sudah menjerit kuat-kuat sudah. STAT itu penting. Penyakit TB, Madeline, yes, but normally kan penyakit TB, ubat penyakit TB 1 kali setiap hari saja. Okay, it's not 4 times a day itu. Dia 1 kali 1 hari. So it's probably just in the morning sajalah penyakit TB. Okay, tablet TAB, yes. TID, 3 times a day, ini kita sudah cover. I think for this slide kan, yang penting adalah itu every 4 hourly, every 6 hourly, itu differences lah yang saya sudah bagi tahu kamu tadi. Okay, the next one, ini lagi abbreviation. Okay, AD right ear, AS left ear, AU each ear. Okay, so kalau telinga kanan saja kita guna AD, AS ke telinga kiri, dua-dua belah telinga AU. IM intramuscular, contohnya kita punya vaksin. IV intravenous, masuk ke dalam kita punya vein, IV. Lepas itu IV push, IV piggyback. OD means right eye, OS means left eye, OU means each eye. Okay, so tadi kita ada satu instruction kan yang OU. Okay, so this is the one yang kita kena ikut. OU means to each eye, dua-dua mata. PO kita sudah bincang tadi. PO means by oral or orally. PR means rectally, menerusi dubura, punggung. PV means vaginally. SC means subcutaneous. Contohnya kalau kita bagi insulin, SC, subcutaneous. Biasanya kita masuk ke dalam itu lemak bagian perut kita. Okay, it's actually around the belly area, subcutaneous. SL sublingual, di bawah lidah, under the tongue. Satu lagi, swish and spit. Boleh nampak S/S, apa itu? Okay, S and S. Swish and spit. Apa maksud? Yang ini. Swish and spit. Apa maksud? Okay, swish ini kamu berkumur. Berkumur, gargle. Spit kamu swish and spit. Anyone? Anyone wants to try? Swish and spit. Pernah kamu beli itu mouthwash kan? Macam apa jenama sudah itu mouthwash ya?
lupa sudah. Yang ada warna punya, ada warna kuning, ada warna biru. Itu apa sudah di farmasi ada jual. Kumur dan ludah. Sorry? Listerine nggak, Mas? Ya, oke. Listerine kan? Nah, Listerine itu swish and spit lah. Oke, kamu tidak boleh telan. Nah. Oke. Lepas itu TOP means topically on the skin. Topically means on the skin, di permukaan kulit. Oke, contohnya krim, ointment, kita akan guna TOP. Oke, wah banyak lagi ya di sini. Actually kan yang semua ini kan it's more or less very similar sudah. Oke, kamu boleh nampak yang BID. Oke, BID is twice a day. Oke. Ada yang sebenarnya repeat sudahlah di sini. Okay, can you see that some of it we actually repeat? Q means every. Q12 H every 12 hourly. Okay, so some of it actually we repeat sudah. Lepas itu ada QHS. Okay, bedtime at that time. Okay, so it's a repetitive lah. Okay, yang ini it's a repetition. This one no need lah. Okay, no need. Okay, some of it we actually repeat sudah. Kita tidak perlu go through this one. Okay. Okay, so the TLA kita panggil 3-letter acronym. So kita mesti faham apa itu TLA lah. So TLA stands for 3-letter acronym and describe a plethora of abbreviation used to save time when discussing medical condition. So kadang-kadang doktor akan cakap, okay, nurse bagi stat dose sekarang. Ataupun bagi 50 mg Q 6 hour begitu. So dia banyak, dia punya medical jargon di dalam ataupun singkatan. Tapi kalau kamu faham kan sebenarnya amat senang lah. Okay, kamu boleh faham. Macam dia punya code lah begitu. Okay, so apa lagi ya? QDS. Kamu masih ingat apa itu QDS? QDS means 4 times a day. AC saya jarang guna lah. Okay, saya tidak akan guna AC. So TDS means 3 times a day, 3 kali setiap hari. PRN maksudnya when necessary. Okay, PRN means when necessary ya, bila perlu saja. Contohnya sakit kah, demam kah, migraine, sembelit itu kita guna when necessary saja. So kalau tiada masalah itu kita jangan guna sudah untuk obat. Okay, stats immediately. Okay, serta merta. QDS 4 times a day. AC before meals. Before meals ini biasanya untuk macam ubat insulin lah. Okay, they give it before meals. TDS 3 times a day. PRN ini kamu boleh tulis as occasion requires ataupun when necessary pun okay juga. Okay, when necessary. Kalau as occasion requires, susah kamu mau hafal, kamu boleh tulis when necessary jika perlu. Okay, PRN. Yeah. Obviously, there are other types of abbreviation used in the hospital. I don't expect you to remember this for the exam lah, sebab lain kali kamu pergi ke mana-mana institusi kan, mereka ada abbreviation yang tertera juga di papan sana. CCU, critical care, ICU, semua ini, ENT, ear, nose, throat. Okay, I don't expect you to remember this for your exam lah, but just for your reference saja. Okay, satu lagi adalah short forms for the day, week, and month. For example, if the doctor wants to prescribe antibiotic for 7 days. Okay, macam mana dia akan tulis? Dia akan tulis 7/7. Maksudnya 7 days lah. How about week, minggu? Kalau doktor mau bagi ubat itu 3 minggu saja, dia akan guna 3/52. 3/52 maksudnya 3 weeks. Kalau
kamu mau kasih tingkatkan ataupun lanjutkan dia punya duration pergi 6 bulan, kamu boleh guna 6/12. Okay, 6/12. So mari kita tengok some of the examples. Okay, so di sini kita ada 4/7 kan? 4/7. Apa maksud itu? 4/7. 4 hari. Yes, 4 days. Senang kan? Nah, ini bukan tarik ya. Ini bukan 4 hari bulan Julai ya. Maksudnya adalah 4 hari saja, 4 days. Kalau 6/12, okay, Desember, bukan Desember 6 hari bulan. Dia punya maksud adalah 6 bulan. Okay, 6 months. Kalau ini 3/52, okay, tadi kita sudah bincangkan. Ini 3 minggu, okay, ataupun 3 weeks lah. 3/52 means 3 weeks. Okay, bolehkah? Anyone don't understand this part? Ada sesiapa yang tidak faham? Kenapa /7 day ya? It refers to day ya. So, satu minggu ada 7 hari. So /7 itu maksudnya dia punya maksud adalah day lah. Mengapa /52 itu week? Sebab dalam masa 1 tahun kita ada 52 weeks. We have 52 weeks in a year. So /52 means minggu. Okay? And /12 sebab 1 tahun kita ada 12 bulan. So that's why dia /12 maksudnya adalah mana. Okay, saya rasa ini semua orang faham kan? Okay. Okay, apa maksud ini? What's the meaning? We have tetracycline, which is a type of antibiotic. It's a type of antibiotic, tetracycline. CAP means capsule. Dia punya dose adalah 250 mg. So di sini dokter tulis dispense caps 12. Maksudnya dokter mau minta kita bagi 12 biji saja. Okey, apakah arahan untuk patient? Apakah arahan untuk patient? Dia cakap doktor minta patient makan 1 kapsul which is equivalent to 250 mg. QID means 4 times a day. So dalam masa 1 hari, patient itu dia makan 1 biji kapsul 4 kali setiap hari, and the total is 12 biji saja yang kita boleh bagi kepada patient. Okay, so ini dia punya instruction. So sepatutnya dalam label kita akan tulis bahagian merah itu. 250 mg ataupun kamu mau tulis 1 capsule pun okey juga. 1 capsule 4 times a day. Okay, 1 capsule 4 times a day lah. So ini yang kita akan tulis untuk patient. Tapi doktor dia akan tulis macam begitu. So kita mesti faham lah. Kita mesti tahu macam mana translate. Okay, so imagine doktor dia mau tulis 4 times a day kan susah. Okay, dia tiap prescription mungkin dia mengambil masa 2-3 minit untuk tulis. Tapi kalau dia tulis short form saja laju. Okay, laju. Boleh kasih singkatkan dia punya masalah. Okay, the label should read take 1 capsule 4 times a day lah. So ini dia punya full label instruction yang kita mesti bagi tahu itu patient. Okay. So anyone don't quite understand that this example? Ada sesiapa yang mau saya repeat balik these 2 slide? The next one, penicillin V capsule 250 mg. Okay, kamu nampak ini kan? Di macam ini asterisk kah? Asterisk 24. Asterisk 24 means 24 biji. Okay, 24 biji. Dia punya dose adalah 250 mg, maksudnya 1 kapsul every 4 hourly ya. Every 4 hourly. So every 4 hourly, 1 hari berapa kali ya? Day row. Kalau saya cakap every 4 hourly, day row, 1 hari berapa kali? How many times per day? Every 4 hourly. Berapa kali? 4 times? 4 times kah? Bukan. Kita ambil.
Bukanlah. Kita ambil 24 hours bahagi 4 jam. 24 bahagi 4 berapa? 6 kali ya, 6 times ya. Okay. So every 4 hourly, macam mana kamu mau kira satu hari berapa kali kan? Every 4 hourly kita ambil 24 hours bahagi 4. So that means satu hari patient ini ya, kasihan dia kena makan 6 biji. 6 kali, sorry, 6 kali. So satu biji 6 kali setiap hari. Okay. 1 hour AC apa maksudnya? 1 hour AC? 1 jam before meal. Yes, 1 jam sebelum makan. Maksudnya kena perut kosong makan ubat ini. Tidak boleh makan makanan lah. Okay. So how would you write the direction to the patient? Okay. So ini dia punya jawapan. So take 1 capsule every 4 hours, 1 hour before meal. Kalau kamu tidak tulis 1 hour before meal, patient itu mungkin dia akan makan selepas dia makan. Okay, they will take it after their meal. Yes. Yang mana mau kira ke yang 24 hours bagi 4? Yeah. Okay. I repeat again saya punya soalan tadi ya. So contoh saya bagi kamu satu contoh. Every 4 hour, okay, every 4 hour kan. Macam mana kamu mau tahu berapa kali setiap hari? Kamu ambil 24 hours dalam masa satu hari kan? Kamu ambil 24 hours bahagi 4 jam. So 24 bahagi 4 kamu akan dapat 6 lah. 4 times 6, 24 bahkan. So maksudnya patient ini kan dia kena makan antibiotik 6 kali setiap hari. Okay. Kalau saya cakap every 2 hourly ya. Okay, every 2 hourly maksudnya satu hari kena guna berapa kali? Every 2 hourly. 12. Yes, bagus. Kalau every 8 hourly? Tiga. Yes, bagus. 3 times per day. Dicatat dalam chat box juga. Every 12 hourly, kita guna 24 bagi 12, maksudnya 2 times per day. Okay, so every 6 hourly, every 6 hourly sama dengan 24 bagi 6. Dalam chat box kamu boleh refer. Times per day. Kalau every 4 hourly, 24 bagi 4 sama dengan 6 times per day lah. Kalau every 3 hourly macam mana? Satu hari berapa kali? 8 times kan? 8 kali. Boleh every 7 hourly kah? Ada remainder kan? Tidaklah. Okay? So, doktor tidak akan begitu kejam lah dia tulis sana every 7 hours. Sebab kamu akan mess up with the time sudah. Okay, hari ini punya dose timing tidak sama dengan esok punya dose timing sudah. Okay. So, macam begitulah kita kira. Okay, you take 24 divided by the number of hours saja. So, kamu boleh dapat berapa kali setiap hari. Okay, so, alright, we move on. Oke, di sini dia cakap penicillin G. Okay, you can see that this penicillin G kan dia punya unit adalah 200,000 units. Dalam satu biji tablet dia ada 200,000 units. Jangan tanya saya kenapa dia guna units, dia tidak guna miligram ataupun gram. Saya pun tidak tahu sebenarnya. Tapi dia ikut, okay, dia ikut saintis lah. Okay, sesiapa saintis yang mencipta ubat ini kan, kalau dia guna units, okay, kita guna units saja. Okay, kita ikut saja. Okay, Cigna means prescription. Itu prescription instructionnya adalah 400,000 unit. Okay, saya mau tanya kamu, satu biji 200,000 unit. Jadi 400 unit berapa biji? 2. Okay, good. So it's actually 2
tablets ataupun 2 capsules lah. 2 capsule, 2 tablets, mana-mana saja. So 2 capsule, 2 tablets. QID means 4. 4 kali setiap hari, 4 times a day for 10 days. Okay, untuk 10 hari. So antibiotics ini untuk 10 hari. So kalau kita mau kira, macam mana kita mau kira? So it says here, how many tablets should be dispensed? Berapa biji yang kita nak bagi? Sometimes doktor tidak akan bagi tahu kita berapa biji yang kita mau bagi. Kita kena kira sendiri. Kita kena kira sendiri. So 2 biji darab 4. Okay, 2 biji darab 4 darab lagi 10. 2 times 4 times 10 lah. So 2 times 4 is 8 lah. 8 times 10 is 80. Okay, 80 biji. So 2 times 4 times 10, 80 biji. So kita kena kira lah dan bagi kepada patient. Okay, so take 2 tablets 4 times a day for 10 days. 80 tablets, we'll use 8 in a day for 10 days. Okay, so total is 80 tablets. So kalau kamu bagi 90 biji, terlebih bagi sudah. Kalau kamu bagi 60 biji, kurang. Patient tidak cukup. Nanti dia punya infection datang balik, ada mutation berlaku, kesilapan kita sudahlah. Okay? Boleh ya? Siapa lagi yang kita ada? So the instruction is 90 ml apa ini ya? 1 teaspoon 3 times a day. Apa ini? 1 teaspoon 3 times a day. So 1 teaspoon berapa ml tadi? Bukan tadi ya, yang dulu. 1 teaspoon berapa ml? 5 ml. Okay, 1 teaspoon sudut teh, 1 teaspoon, satu sudut teh adalah 5 ml. Okay, kalau kamu sudah lupa, please take note lah. 1 teaspoon, 5 ml. Okay, TID maksudnya 3 times a day. TID means 3 times a day, 3 kali. So satu hari berapa ml yang diperlukan? 5 kali 3, 5 kali 3, 15 kan? 15 ml lah. So 15 ml dalam masa satu hari kita kena bagi patient. Kalau 90 ml berapa botol, berapa hari yang patient boleh ambil? Kita ambil 90 bahagi 15. Okay, 90 divided by 15. 6 Okay, so kalau kamu tekan calculator, 90 divided by 15, you got 6. Maksudnya 6 days saja yang kita boleh, I mean, this bottle can last for 6 days. Begitu. Okay, ini dia punya calculation lah, calculation yang lain. Tapi kamu boleh guna kita punya calculation tadi, 5 ml darab 3, 15 ml satu hari. Lepas itu ambil 90 bahagi 15 ml. Sama juga. Okay, kita akan dapat 6 hari. Apa lagi kan? Oke, ini adalah piriton. Oke, kamu tahu apa itu piriton? Piriton adalah sejenis ubat selesema yang amat selamat. Untuk baby pun boleh, bayi, budak, untuk wanita yang hamil, pregnant pun okey juga. Jadi amat selamat sebenarnya. Okey, dia punya sirup adalah 2 mg per 5 ml. Maksudnya dalam setiap 5 ml isi padu, dalamnya ada 2 mg of the medication. Okey, doktor minta kita bagi 3 days supply, bagi 3 hari saja. 3 days supply. Sebab ubat selesema biasanya akan sembuh kan lepas 2-3 hari. Tapi kalau serius mungkin 1 minggu lah. So in this case doktor mau bagi 3 hari saja. Okay, instructionnya adalah 4 mg BID. Okay, so kita kira dulu 4 mg ini berapa ml? Kamu lihat di atas 5 ml sama dengan 2 mg. Kalau 4 mg sama dengan berapa ml?
10. 10 ya 10 ml. So kamu darab 2 saja kan? 2 darab 2 jadi 4, jadi 5 darab 2 jadi 10 ml. So 10 ml 2 kali setiap hari untuk 3 hari. Faham? So it's 10 ml 2 times a day for 3 days. Itu dia punya instruction. Ada nggak? Okay. So di sini dia cakap 10 ml twice a day lah. So kalau kamu masih ingat 10 ml sama dengan 2 sudut kecil, 2 sudut teh, 2 teaspoon. Okay. So, kalau kamu tulis 10 ml, mungkin ada pasien yang tidak tahu macam mana measure. Dia tidak tahu macam mana sukat 10 ml. Kecuali dia ada beli picagari. Okay. Kalau dia tidak ada picagari, dia guna sudut teh di rumah lah. Mungkin tidak cunak, okay, tidak begitu accurate. Okay, tapi masih okey lah sebab dia ubat selesema saja. Takkanlah kita boleh overdose sendiri kan dengan ubat selesema. Okay. So take 2 spoonsful twice a day. So berapa ml yang kita kena guna? 60 ml should be dispensed. Sebab dalam masa 1 hari ini dia sudah guna 10 darab 3 kan? 10 darab 3 30 ml. Betul tak? 10 ml darab 2, 10 darab 2, 20 ml kan? So 20 ml darab 3 hari. Jadi kita perlu bagi 60 ml. Ya, betul lah. Okay, so it's 60 ml. So 20, 20 times 3, you get 60 ml. Okay, so ini pun nisbah juga yang kita sudah buat revision dulu. Okay, so that's why sebelum ini kan saya emphasize on itu nisbah. Kita semua mesti tahu macam mana guna itu nisbah. Okay, jangan risau, kita akan ada banyak lagi latihan tentang nisbah, calculation semua ini ya. Setakat ini saya mau kamu faham saja macam mana kita translate. Okay. Okay, so di sini dia cakap, kamu boleh nampakkan dalam gambar itu apa itu? Sejenis ubat asma, ubat PAM lah, okay, ubat ampus. Some people they call it ubat ampus. So ubat ampus ini dia cakap, the dose of an aerosol inhalant is 250 microgram 3 times a day. 250 microgram 3 times a day. The commercial inhaler delivers 50 microgram per meter dose and contains 250 doses. Okay, di sini dia cakap satu dosa setiap kali kamu tekan kan, dia akan keluar 50 mikrogram saja. Okay, satu kali kamu tekan, dia akan keluar 50 mikrogram. Tapi dia punya dose untuk pasien ini, doktor minta dia guna 250 mikrogram, 250 mikrogram. Jadi berapa kali tekanan yang kamu kena bagi? 5 kan? Oke, macam mana kita dapat 5? Kita ambil 50 times 5, kita akan dapat 250. Ngam sudah. 5 times 5, 25 kan? So 50 times 5, kita akan dapat 250 microgram. So maksudnya 5 puffs kena tekan 5 kali ya. 5 puffs 3 times a day. Boleh faham? 5 puff pagi, 5 puff tengah hari, 5 puff malam. That's why it is 3 times a day bahkan. Okay, 3 times a day. So ini kamu mesti tahu lah macam mana bagi tahu patient. So dalam satu hari ini patient telah guna berapa puff sudah? 15 kan? 15 puff sudah. Sebab pagi 5 puffs, tengah hari 5 puffs, malam 5 puffs. So altogether dalam masa satu hari ini dia sudah tekan 15 kali sudah. Okay, 15 kali sudah. Okay, jadi kalau kamu mau bagi dia 30 days supply kan, macam mana kamu bagi dia 30 days? Okay, so di sini dia guna 250. Okay. Ya sudah kan?
Okay, nanti saya share saya punya screen. Lebih senang saya rasa saya guna saya punya screen. Okay, I'm going to share you my screen. Okay, dia punya instruction adalah 250 microgram 3 times per day for 30 days. Ini dia punya doctor instruction. So kita sudah tahu kan, satu puff sama dengan 50 microgram tadi. Okay, so 5 puff adalah 250 mcg lah begitu. Okay, dalam masa satu hari kan, this person actually needs berapa saja? Okay, 5 puff di sini. Ya, ini 5 puff. 3 times a day kan, so 3 times a day kamu kena darab 3. Okay, for 30 days. Darab lagi 30 hari, 30 days. So, boleh tolong saya kira kan? 5 puff, 5 lah, darab 3, darab 30 days. Berapa? 5 darab 3, darab lagi 30. Okay, 450 kan? 450 puff. Okay, bagus. 450 puffs. Okay, tadi dalam soalan kan, dia ada bagi tahu kamu, satu inhaler ataupun satu ubat ampus, dia boleh bagi berapa? 250 kan? 250 puff. Jadi dalam kita punya slide kan, dia ada tulisan kan, it contains 250 doses. Ini. Satu puff, okay, yang kamu beli kan, dia ada 250 doses. Okay, doses dengan puff sama sebenarnya. Okay, saya tulis doses lah. Jadi, berapa inhaler yang saya kena bagi kepada patient supaya dia boleh bagi 450 puff ataupun doses pun sama juga. Kita guna nisbah. Yes, nisbah lagi. Ya, kita guna nisbah. X darab 250 sama dengan 450 darab 1. Okay, so kita akan dapat X equals to 450 bahagi 250 berapa? 1 point something kan? 1.8. Okay, 1.8 puff. 1.8 inhalers. Tapi kamu tidak boleh bagi 0.8 inhaler, faham tak? Kamu tidak boleh potong itu ubat ampus, bagi dia 0.8. Lepas itu kamu simpan 0.2. Tidak. So, kita kena round up lah. Kita kasih genapkan. Round up ataupun genapkan ke 2 inhaler. Faham? Kamu kena genapkan ke 2 inhaler. Okay, so kadang-kadang kita kena genapkan ke atas. Supaya patient boleh cukup mah. Kalau kamu bagi dia 1, tidak cukup. Okay, kamu kena bagi dia 2 lah. Okay. So anyone don't quite understand kah? Ada sesiapa yang tidak faham soalan ini? Perlu saya explain balik? This one? Kalau mau, kamu boleh screenshot dulu. Okay, lepas itu kamu boleh refer balik slide kamu dan buat lagi dia punya revision. Nah, kalau masih lagi tidak dapat, you can always private message me. Saya akan cuba untuk explain balik. Okay. If you want, you can just screenshot this one. Dan nanti kamu boleh baca balik. Okay, tiada kawan yang mau tanya? Okay. Sebab ini dia nisbah saja. Okay, we move on now. We move on to the next one.
Habis sudah itu slide lah. Okay, I think we stop somewhere here kan tadi. Okay, 2 inhalers lah all together. So ini dia punya jalan kerja yang lain. Okay, kamu boleh macam buat reference juga lah. Tapi dia sama juga. Okay, so you get 1.8. Lepas itu kamu genapkan ke 2. Okay, the next one is dosage based on drops. Okay, there are some liquid medication or preparation intended for the use in the eye, ear, or the nose. Okay, usually dispensed in a dropper bottle. Okay, dropper bottle. We have the GTT stands for drop, AD stands for right ear, AS stands for left ear, AU stands for both ear. Okay, just to let you know that kan, itu AD, AS dengan AU kan, sebenarnya amat jarang digunakan nowadays. Okay, sebab dokter sendiri pun tidak dapat hafal itu. Kalau mereka mau bagi tahu itu adalah right ear, mereka akan tulis RE, Rainbow Elephant, RE. Kalau dia mau tulis left eye, dia akan tulis LE. Okay, short form LE lah. Kalau dia tulis BE, maksudnya both eyes. Lebih senang kan? Lebih senang. Mereka tidak guna Latin untuk AD, AS dengan AU. Kalau kamu tanya saya pun tidak dapat hafal juga. Okay, so for exam purposes, mungkin saya akan tulislah RE kah, left E kah begitu. Okay, I won't. Kalau dalam exam kan itu, I would say no for AD, AS dengan AU. Okay, AD, AS dengan AU tidak. Sebab jarang kita guna nowadays. Dan juga kan, saya rasa jarang ada orang yang pergi ingat lah. Ini abbreviation. Kamu tidak boleh relate lah kepada mata sebenarnya. Okay, so kita akan lebih guna RE, left E, LE dengan BE. Okay, but just for our discussion purposes, sini ada satu mata kucing okay. So last time kan when I work in retail, memang ada satu owner yang sayang dia punya kucing betul-betul. Tapi dia cakap kan ada satu kali dia punya kucing, satu ekor kucing matanya bengkak kan, mata lain untuk kucing lain pun dapat juga. Sebab ini dia macam virus Pak. Okay, so dia beli ubat mata untuk dia punya kucing. Ada juga owner dia beli ubat mata untuk dia punya ayam juga. Tapi ayam saya pun tidak tahu macam mana dia titis. Sebab itu ayam kan dia punya kepala bergerak-gerak. So susah kamu mau bagi ubat mata untuk ayam. But nonetheless, okay, memang ada juga orang owner yang mau belilah untuk mereka punya pets, okay, haiwan peliharaan. 2 GTT, OS, OD, GTT1, OU, BID, okay, so kamu boleh buat translation kamu sendirilah. Okay, put 2 drops in the left eye once a day. Dan seterusnya saya tidak dapat tengok nanti ya. Okay, put 1 drop in both eyes twice a day lah. So it quite straightforward juga ini. Okay. Okay, I'll stop the recording right now. Later